Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria hinaholongan ni Tuhanta, lumobi ma sia sian ruas ni huria naung marguru saleleng on nang manjalo pasupasu hasintuaon sadari on. Dibornohi hata ni Debata do ngolunta marhitehite hatana na tarsurat di Hesekiel 37 ayat 1 ro di 14. Dung i songgop ma tu ahu tangan ni Jahowa, jala ditogihon ahu haruar marhitehite Tondi ni Jahowa, jala dipaulon ahu di tongatonga ni rura na gok holiholi ni jolma na mate. Dung i ditogihon Ibana ahu mamolus sian lambungnasida tuk humaliang. Gabe ida ma godang situtu marrarahan di atas sisik ni rura i. Jala ida ma masak situtu do luhutna i. Jadi ninna Ibana ma tu ahu, ale anak ni jolma, atehe, tagamon tarpangolu dope anak angka holiholi on? Gabe ningku ma, ale Tuhan Jahowa, Ho do umbotosa. Jadi ninna Ibana ma tu ahu, manurirangi ma ho taringot tu angka holiholi on. Jala dohononmu ma tu nasida, ale holiholi angka na masak i, tangihon hamu ma hata ni Jahowa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa tu angka holiholi on, ida ma, Ahu mangalehon tondi tu bagasan hamu asa mangolu hamu. Jala Ahu mangalehon tu atas hamu angka uraturat dohot patubuhon sibuk di atas hamu. Jala Ahu mambahen hamu marhulinghuling huhut mangalehon tondi tu bagasan hamu, asa mangolu hamu, asa tung ditanda hamu Ahu do Jahowa. Jadi manurirangi ma ahu songon naung tinonahonna i tu ahu. Jadi di na manurirangi i ahu, ro ma sada soara. Jala ida ma masa soara na marngongos. Gabe masitopotan angka holiholi ganup tu donganna. Dung i hubereng ma, gabe ida ma, nunga maruraturat nasida, jala tubu sibuk, jala leap hulinghuling di atas nasida. Alai ndang adong dope anggo tondi di bagasan nasida. Dung i ninna Ibana ma tu ahu, manurirangi ma ho tu tondi i, manurirangi ma ho tutu ale anak ni jolma, jala dohononmu ma tu tondi i, songon on do hata ni Tuhan Jahowa, ro ma ho ale tondi sian desa na opat i, jala mangullus ma ho tu bagasan halak na binunu on, asa mangolu nasida. Jadi manurirangi ma ahu songon na tinonahonna i ahu, gabe ro ma tondi i tu bagasan nasida, jala mangolu nasida, laos diojakhon pat nasida i, parduan parangan apala na bolon sahali do i. Dung i ninna ibana muse tu ahu, ale anak ni jolma, angka holiholi on sandok pinompar ni Israel do i. Ida ma, angka nasida mandok nunga tung masak holiholinami, jala pesan aroparop ni rohanami, naung pidom do hami. Dibahen i manurirangi ma ho jala dok ma tu nasida, songon on do hata ni Tuhan Jahowa. Ida ma, Ahu mangungkap tanomanmuna, jala Ahu mamboan hamu nangkok sian tanomanmuna, hamu ale angka bangsongki, jala Ahu manogihon hamu mulak tu tano Israel. Jadi tandaonmuna ma Ahu do Jahowa, ia dung huungkap tanomanmuna, jala huboan hamu nangkok ale bangsongki sian tanomanmuna. Ahu huhut mangalehon tondingku tu bagasan hamu asa mangolu hamu, jala Ahu mambahen hamu marhasonangan di tanomuna, asa tung ditanda hamu Ahu do Jahowa na mandok i, huhut mambahensa, ninna Tuhan Jahowa. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, marolopolop do rohanta di bagasan sadari on, ala jangkonon ni hurianta ma sia halak sian angka amanta dohot inanta naung marguru lobi sada satonga taon tu bagasan hasintuaon di tonga ni hurianta. Jala turpukta sadari on manjouhon asa sude hita manghangoluhon paboa Debata do silehon tondi hangoluan di hita saluhutna. Mansai hombar do nang turpuk jamita on dipangkulingi Debata hita, lumobi hamu angka damang dainang na sia halak, asa rap dohot hamu diparar Debata laho pangoluhon nang angka ulaon di tongatonga ni huria. Tudosna i songon bangso Israel na tarbuang tu habuangan Babel. Nunga maheu nasida, nunga mandele nasida, tarhatos dihilala, porsuk diae, matematene nasida, jala tartaban, jala tartanom di hilala, di na tartaban nasida tu habuangan Babel. Diloas Debata do nasida tarbuang. Anggiat mananda nian nasida di Debata, anggiat mulak nasida muse tu ampuan ni Tuhan i, jala dipauba nasida pangalahona hombar tu hata ni Debata. Apala i do na nigombarhon ni turpuk Hesekiel on, bangso Israel na di habuangan Babel naung tarhatos jala matamatene i. I do na niida ni panurirang Hesekiel di bagasan tondina, naung dos gabe holiholi na masak, holiholi na rarak di sada rura di tonga ni tombak longolongo di panatapan ni panurirang Hesekiel. Nunga gabe holiholi na masak nasida, ala dao sian Debata, ala manunda sian Debata, mangulahon na jahat dohot dosa. Songon dia ma gombaran ni holiholi, songon i ma bauna dihilala, dirajumi diri nasida. Ndang marguna. Ndang adong jolma na mamparhaseang holiholi. Apalagi holiholi naung masak. Holan sibolongkononhon nama i. I do pinompar ni bangso Israel na didok di ayat 11 i. Manurirangi ma ahu. Jala ise do bangso Israel na didokna i? Nasida do bangso Israel na masak holiholina, naung pesan aroparop ni rohana, jala naung pidom sandok parngoluonna. Hamu angka amang inang, ndada holan bangso Israel na tinembakna marhite pandohan di holiholi on. Alai dohot do hita bagian ni holiholi naung masak i. Ala ni angka dosanta, ala ni angka pangalahonta na so denggan, ala ni angka hosom ni rohanta, ro di angka teal, elat, late, dohot angka na marragam, songon na tabege di epistelta nangkin. Molo tarimangi jo satongkin misalna si Adam dohot si Hawa di porlak Eden i, sadari dipangan ho sian parbue di tongatonga ni porlak i, sai na mate do ho, ninna Tuhan i. Alai anggo sasintongna mangolu dope nasida, mardalan do. Alai dos na mate do i di adopan ni Debata, ibarat bangkai berjalan. Kalau tidak lagi dalam Tuhan, mereka sudah mati. Dung i disungkun Jahowa ma si Hesekiel, tarpangolu dope holiholi on? Molo nuaeng rupani laho hita tu pekuburan Simalingkar manang di Taman Eden, dung i marrarakan ma isi angka holiholi, tarpangolu hita do i? Dung i dohononta ma, ndang mungkin be mangolu angka holiholi. Ndang mungkin be. Jala molo didokkon angka holiholi on marrarakan, pintor hubayangkon do songon jolma na kecelakaan di sarak mobil dao, tupa ponggol ma holiholi ni patna tu hambirang, ponggol holiholi ni tanganna tu lombang, ponggol dohot holiholi ni rungkungna tu inganan na asing. Masitopot dalanna be angka holiholi. Tarpangolu dope i? Didok Hesekiel ma tu Debata Jahowa, Ho do Tuhan umbotosa. Anggo ibana ndang didok ibana ndang tarpangolu, tarpangolu dope ndang ninna ibana, alai didok ibana, Ho do Tuhan na umbotosa. Alai dialusi Debata do paboa tarpangolu do holiholi i. I do umbahen disuru ibana, manurirangi ma ho Hesekiel, dok ma tu holiholi i, ale holiholi, tangihon hamu ma hata ni Jahowa. Aut sura ndang laho si Hesekiel, ndang saut mangolu angka holiholi. Aut sura diolo ibana rohana dohot pingkiranna, ndang adong gunana i ninna ibana rupani, ndang saut mangolu holiholi. Alai ala Debata marsuru, nang pe maralo tu rohana dohot pingkiranna, borhat do ibana, manurirangi do ibana, mandok tu holiholi i, ale holiholi, tangihon hamu ma hata ni Jahowa. Tapamanat jolo na tarsurat di ayat 4 i. Jadi ninna ibana ma tu ahu, manurirangi ma ho taringot tu angka holiholi on, jala dohononmuna ma tu nasida, ale holiholi angka na masak i, Tangihon hamu ma hata ni Jahowa. Molo mate hape di hita jolma, belum tentu mate di adopan ni Debata. Tupa godang do nang angka ianakkonta, misalna molo mangulahon na so suman, gabe tadok ma, nga huanggap mate gellengki, ala ndang olo be muba rohana, inna rupani. Isarana mangulahon angka ulaon na so suman, gabe dipasombu. Alai anggo Debata didok daong, manurirangI do nang tu angka holiholi. Saut do mangolu holiholi nang mate i. Taida ma jo angka amang inang saninari di ayat 5 dohot 6. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa tu angka holiholi on: Ida ma, Ahu mangalehon tondi tu bagasan hamu, asa mangolu hamu. Ayat 6. Jala Ahu mangalehon tu atas hamu angka uraturat, dohot patubuhon sibuk di atas hamu. Jala Ahu mambahen hamu marhulinghuling, huhut mangalehon tondi tu bagasan hamu asa mangolu hamu, asa tung ditanda hamu, Ahu do Jahowa. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Holiholi naung masak i pe tarpangolusa do. Marhitehite dia? Parjolo nangkin dilehon ma angka uraturat tu holiholi i. Na so anggiat be sijomputon manang sigotilon sian holiholi on, tupa nga i harat deba angka besada on gabe karingkaring, alai dipatubu Jahowa ma muse marhitehite uraturatna. Dipatubu ma muse marhitehite sibuksibukna. Na so anggiat be sibuksibukna gabe marsibuksibuk. Dung i dibaen ma muse gabe marhulinghuling, gabe margogo mangadopi las ni ari dohot mohop ni ari. Lengkap holiholi i. Adong uratna, adong sibukna, adong dohot hulinghulingna. Gabe mangolu ma angka holiholi. Dia nang dohononna tu hita hamu angka damang dohot dainang, molo Debata marsuru hita pangoluhon angka naung mate i, tarpangolusa do i. Jala i ma tong sada joujouna nang tu hamuna sia dongannami dison, atik tung adong angka naung mate haporseaonna, mate holong ni roha ni deba dongan, mate dohot burju ni rohana, marhitehite Debata na olo mamangke hamu tarpangolu hita do i. Angka naung mate i. Paduahon. Nangkin didokkon marrarakan do angka holiholi i. Masitopot ingananna be. Ndang adong be hadomuan. Tarsongon i holiholi na hona tabrak i, sada ponggol tu hambirang, sada ponggol tu siamun, sada ponggol tu lombang, sada ponggol tu rambaramba, ndang adong be hadomuanna. Alai di turpuk na tajaha on, Debata do padomuhon nasida, jala pasadahon nasida. Taida ma jolo satongkin hamu angka damang dohot dainang ayat 7. Beha do Debata pasadahon, padomuhon angka naung marrarakan i. Di ayat 7 didok, jadi manurirangi ma ahu songon naung tinonohonna i tu ahu, jadi di na manurirangi i ahu ro ma sada soara, jala ida ma masa soara na marngongos. Gabe masitopotan angka holiholi ganup tu donganna. Holiholi na mate na di lombang bagian kiri, masitopotan do holiholi na mago sabola kanan. Holiholi na sampat tu lombang, masitopotan do holiholi na sampat tu tombak-tombak. Naung rarak hian, gabe boi nasida sada masitopotan hombar tu parpeakna be. Dia ma lapatan ni on hamu angka damang, lumobi amanta dohot inanta na siahalak. Boi do tudosan songon holiholi na sampat tu hambirang, sampat tu siamun, sampat tu lombang dohot tu tombak, angka pangalaho ni angka ruas ni huria pe. Alai molo dipangke, dipardebata hita marhite tondina, singkat ni soara na marngongos nangkin, tarpatupa Debata do i marhite-hite hita, gabe masitopotan ma angka holiholi on. Masitopotan ma angka jolma naung mandao sian Tuhan i. Manang keluarga na marserak, masitopot dalanna be. Sada tu bariba on, sada tu bariba an, ndang boi angka mardomu di bagasan holong, alai molo marngongos soara ni Debata marhite tondina, tarpadomusa do i, tarpasadana do i, gabe masitopotan ma angka holiholi naung masak i. Manang na holiholi ni pat pe naung sampat i, mardomu ma i dohot holiholi ni tanganna. Marholi, mardomu tu holiholi ni rungkungna, marholiholi, mardomu tu holiholi ni andorana. Tung apala ganjang do nian taringot tu holiholi on di turpuk sadari on. Jadi nga ingkon ingotonmuna sia, anggo jamita di na manjalo pasupasu hasintuaon na siahalak on, i ma taringot tu holiholi. Sipangoluonmuna, sipadomuonmuna, dipangolu jala dipadomu. Taida ma jo satongkin jo muse hamu angka amang ayat 8, didok disi, dung i hubereng ma gabe ida ma, nunga maruraturat nasida jala tubu sibuk, jala leap hulinghuling di atas nasida, alai ndang adong dope anggo tondi di bagasan nasida. Lapatanna nunga mangolu nian anggo mangolu. Alai ndang martondi dope. Jadi hubayangkon songon makhluk zombie ma on. Na mangolu on, alai ndang martondi dope. Manang songon angka robot nuaeng on, anak boru pe tong boi malo uli berengon. Alai ndang martondi. Ndang mangolu dope secara teologis. I ma na didok ndang martondi dope di ayat 8. Lapatanna boi do jolma mangolu, mardalan, alai ndang martondi. Di rohangku nang angka ruas ni hurianta pe, godang do angka na mangolu, alai ndang martondi dope. Sijouonta, sitangiangkononta, lumobi hamu na sia, sitopotonmuna, nang tu angka tingki na naeng ro. Hamu angka amang inang, di tingki ditompa Debata jolma i, ditompa ma jolma i tumiru rupana, tudos tu pangalahona. Alai ditompa Debata ma jolma i mardaging huhut martondi. Ndang hea ditompa Debata jolma i holan tondi. Annon so tung gabe begu ibana. Alai ndang hea tong ditompa Debata jolma i holan daging, ndang martondi. Ala molo mardaging ibana ndang martondi, doshon jagal do i. Molo so martondi. Alani do ditompa Debata do jolma i mardaging huhut martondi. Jala ditompa Debata do jolma i martondi huhut mardaging. Asa sada hasadaon na so tarsirang pamatangna dohot tondina di tonga-tonga ni ngolunta. Iba na didok nangkin mangolu do nian alai ndang martondi. Dibahen i do didok Debata ma muse sahali nari manurirangi si Hesekiel di ayat 9. Taida ma jo angka amang inang satongkin, dung i ninna ibana ma tu ahu, manurirangi ma ho tu tondi i. Manurirangi ma ho tutu ale anak ni jolma, jala dohononmu ma tu tondi i songon on do hata ni Tuhan Jahowa. Ro ma ho ale tondi sian desa na opat i, jala mangullus ma ho tu bagasan halak na binunu on, asa mangolu nasida. I ma tugasta nuaeng saluhutna. Lumobi hamu amanami, inanami na sihahalak on, asa gabe pangoluhon do hamu. Umbahen na dipasahat huria i pasupasu hasintuaon i tu hamu annon. So tung gabe pamatehon hita angka pangula di tonga ni huria. Hamu angka amang, hamu angka inanami, dia ma tandana naung mangolu angka holiholi nangkin? Dia ma tandana naung mangolu nasida? Taida ma jolo muse di ayat 10. Jadi manurirangi ma ahu songon na tinonahonna i ahu, gabe ro ma tondi i tu bagasan nasida jala mangolu nasida laos diojakhon pat nasida i. Parduan parangan apala na bolon sahali do i. Ojak didokkon pat nasida mangalangka gabe mardalan, gabe hobas borhat tu angka ulaon na denggan di tonga ni huria. Hamu angka amang inang, mansai tajombo hata ni Tuhanta marhite panurirang Hesekiel on tu hita sadari on, so tung naung gabe holiholi do hita saluhutna. Bahkan ndang sekedar holan holiholi, alai holiholi naung masak. Alai laos balga do tong pangkirimonta. Aut sura holiholi pe hita, tarbahen Debata do hita naung gabe holiholi on gabe marurat-urat muse, gabe marsibuk-sibuk muse, jala gabe leap nang hulik-hulikta. Asal ma olo hita dipangke, dipasupasu, dipahinsa Debata sian ragam ni ngolu na tarpodom di tonga ni ngolunta siganup ari. Songon i ma nang lumobi di hamu amang inang siahalak na naeng manjalo pasupasu dohonon hasintuaon i, dohot ma hamu nang hehe. Rap dohot si Hesekiel on, olo mangulahon angka ulaon i, pahehehon holiholi. Jadi tung apala tajombo hata ni Tuhanta mamangkulingi hita sadari on, lumobi hamu na siahalak, pangoluhon holiholi tugasta mulai saonnari. Jadi hira na borat do nian on na pangoluhon holiholi on, alai molo rap dohot Tuhanta, tarpangolu do i, tarpangolu. Asal ma rap hita dohot Ibana. Dung i dipaborhat do hita muse Ndang holan pangoluhon holi-holi i, alai mambuat holi-holi i asa sian naung rarangkian gabe masitopotan, gabe sada nasida. Dibahen i nang hamu pe tugasta papunguhon angka naung rarak i. Asa gabe sada, masitopotan, masipapunguan, marhasadaon, marujahan tu hata ni Debata. Dung i marroha pangoluhon ma marhite-hite tondina naung pinasahat ni Tuhanta tu si Hesekiel dipatolhas tu angka holi-holi i. Nang hita pe hamu angka damang dohot dainang, hehe ma hita saluhutna, masitopotan ma angka naung marserak, marhasadaon, jala marroha pangoluhon ma hita di sandok gulmit ni ngolunta. Pasu-pasu Tuhan ma sude hita, lumobi hamuna siahalak, jala diurupi nang marhite-hite kekeluarga na menopang angka amanta dohot inanta on, jala angka na hurang hipas, dipahipas Tuhanta ma ate tu angka tingki na naeng ro.